Цӕгат Ирыстоны райдыдтой мысӕн ӕмӕ номарӕн бонтӕ. 16 азы размӕ Беслӕны зындзинад дунейыл айхъуыст. Ӕвирхъау цау ахаста 334 уды, 166 уыдонӕй сывӕллӕттӕ. Теракты амӕттӕгты фӕдыл Беслӕны цӕуы ӕрвылазон мысӕн вахтӕ. Трагедийы фӕдыл мадзӕлттӕ ацы аз цӕуынц эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ. Беслӕны ис нӕ уацхӕссӕг ӕмӕ комкоммӕ бастдзинады фӕрцы ныртӕккӕ йемӕ аныхас кӕндзыстӕм. Сабинӕ, дӕуӕн ныхасы бар. Феликс, дӕ бон хорз! Ацы бонты ӕппӕт дунейы мысы Беслӕны цауты амӕттӕгты. Абон райсомӕй нырмӕ Цӕгат Ирыстоны цӕуынц номарӕн мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйрагдӕртӕ ам, Беслӕны пырх скъолайы кӕрты. Райсомы фараст сахатыл республикӕйы хицауады минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ Цыдысты мӕ ныр дӕр цӕуынц, хӕссынц дидинджытӕ. Алчидӕр йӕ хӕсыл нымайы 2004 азы ацы ӕвирхъау цауты чи бацарӕфтыд, уыдоны ӕрымысын. Номарӕн мадзӕлттӕм саккаг кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав йемӕ хицауады уӕнгтӕ. Фараст сахатыл ӕмӕ 15 минутыл та куыд раздӕр, афтӕ ацы аз дӕр радтой дзӕнгӕрӕг. Къултыл теракты амӕттӕгты къамттӕ, сывӕллӕттӕ, сӕ ныййарджытӕ, ахуыргӕнджытӕ. Залы астӕу стыр хъӕдын дзуарӕвӕрд. Ам йӕ цуры арӕзт ӕрцыд теракты амӕттӕгты ӕрымысыны аргъуыд. Бирӕтӕ сӕ цӕссыг нӕ уромынц. Рохсаг уӕнтӕ, махӕй уӕхӕн гъуддаг куд некӕдбал ӕрцӕуа айдагъ Иристони нӕ, фал ӕгас дуйнейбӕл дӕр. Гъо, алли анз дӕр ӕрбацӕуӕн мах коллективӕй ардӕмӕ. Рохсаг фӕззӕгъӕн. Нӕ бон чи ӕй, уомӕй фӕййервӕзун кӕнун сӕ нӕ бон кӕд нецӕй, уӕддӕр си начи бон иуӕнгӕ рохсаг зӕгъӕн ма чи мардтӕнцӕ, уоми хатиргӕнӕг уӕнтӕ, ка нӕ сӕ багъӕуай кодта, уонӕн дӕр. Ка уӕхӕн куст бакодта, е ба Хуцау син тӕрхонгӕнӕг фӕууӕд. Берӕ зӕгъун ӕнгъезуй ачи сувӕллӕнттӕбӕл, хестӕрӕй-кӕстӕрӕй цардгъӕуагӕй рамардӕнцӕ еугурӕй дӕр. Мачи дуйнейӕн сӕ уоми чи хуӕздӕр бунатӕй ес хайад. 16 азы цӕуы мардӕм. Мӕ чызджы чызг, мӕ хо, мӕ хойы чызг ӕм баззадысты. Мӕхӕдӕг ӕм уыдтӕн. Мӕ внук Лолаев Хетӕг, уый рацыдис, ӕз дӕр рацыдтӕн. Уыдон та йӕм фесӕфтысты. Ӕртӕ чырыны хгӕд чырыны бавӕрдтам. 16 азы ам алы ацы бон ӕлхӕд дӕр вӕййы ӕрбацӕуын уже цал азы раздӕр, фӕлӕ мын ӕз зын хабар. Мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕ ирон адӕм иумӕ уӕм ам чидӕриддӕр уыдон уый тыххӕй ӕрцӕуын алы аз дӕр. Ардыгӕй цыдысты сывӕллӕттӕ, хуыдтам сӕ, цӕмӕй реабилитаци скӕной. Мӕ уыдон чи уыдысты, уыдон зӕрдӕ начын. Кӕд тынг зын у дзурын, фӕлӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй ацы хабар куы никуал ӕрцӕуа. Нӕ сывӕллӕттӕ амонджын куыд уой. 16 азы рацыд ацы ӕбуалгъ цауыл, фӕлӕ адӕмы рыст къаддӕр нӕ кӕны. Абон 11 сахатыл Беслӕны культурӕйы галуаны райдыдта равдыст «Беслан. Помнить, чтобы жить», зӕгъгӕ. Ныридӕгӕн ӕй федтой сӕдӕгай адӕмтӕ. Аразынц ӕй комитет «Матери Беслана», зӕгъгӕ. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, равдыстӕн йӕ сӕйраг нысан у бацархайын, цӕмӕй ахӕм цау макуал ӕрцӕуа. Ацы сахат та комитет райдыдта йӕ ӕрвылазон конференци. Феликс. Бузныг, бузныг, Сабинӕ, комкоммӕ эфиры Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы мысӕн мадзӕлтты тыххӕй нын радзырдта Пелиты Сабинӕ.